widzowie. Dzisiaj, jak widzicie, są my w trasie. I Marcin, pochwal się, jadymy i co będziemy robić? Jadę na pewne gospodarstwo w Szapsku. Dzisiaj razem z Grześkiem Bardowskim, Perkinsem oraz Szokiem będziemy nagrywać jakieś ujęcia do klipu kabaretu Czwarta Fala. Nie wiem dokładnie, co to jeszcze będzie, ale jest jakiś projekt dla firmy Wareński i zostaliśmy zaangażowani w to, także będzie grubo, mam nadzieję, i oczekujcie tego filmu na YouTubie, tego klipu. Jak się oczywiście pojawi, to coś nagramy teraz. Teraz jedziemy na gospodarstwo, jesteśmy po obiadku tam z ekipą. Dobry obiadek, znaczy no my zjedli wcześniej. No my się wyrychlili, my się zjedli wcześniej. Przyjechali już o 15. No. Ale spoko. Spoko, fajnie. Zaraz będziemy na miejscu, Agata tam coś ponagrywa, jakieś ujęcia, zrobimy też coś się zobaczy, coś się wejdzie. Będzie fajnie. Bo ja tu taka na doczepka do towarzystwa. Nowe młodochowo. Jazda. Panowie, to najmłodszy! Kto jest najmłodszy? Najmłodszy? O nie. Chyba operator. Ja mam tylko 10 osób. Malutko. Nalewamy? Nalewamy. Dawać te szklanki. Poczekaj, jeszcze potrzebujemy drugiej szklanki. Dobra. Wasze zdrowie! I chlub? Pozdrawiam widzów Marcina Adamczyka 12. Pozdrawiamy widzów Jarka. Dzięki. Ogarka. Wymiana kamer z każdej strony. A jak? Tu jest więcej kamer niż normalnie. Przejście z rąk do rąk sobie podajcie i tak wiesz, odwróćcie. No. Szklanki są potrzebne czy nie? Tak. Szklanki z mlekiem. Nagrywać? Co ze mną idzie? Obek Simon sprawdza na mapie, gdzie może latać dronem, gdzie nie. Dobra, możesz latać, ale nie, no lataj. Każdy z kamerą. Jarku, u Ciebie też będzie film na kanale? No pewnie. O matko, taka rozwiana, niepoczysa. Smakowało mleczko? Smakowało. Dobre no, mleczko. taka scena. Taka może być chyba. Może być. Się okaże. O, są gwiazdy wieczoru. Proszę bardzo. Dnia. Boże, ja już mu wieczór. A to nie dla mnie. Z noskami, leciutkie. Daj kamerę. Kurde, gumowce z New Balance'a, no nie. Dobra, to spoko, dobra, no. biegnę na przód, ty na tył, bo żebyśmy się tam gdzieś nie A, ty do tyłu biegniesz, tak? chaotycznie się nie zamotali. Ale ty jesteś krótszy, ja brzuch mój schowam. Tylko sprintem, pamiętajcie. A może tę scenę nagramy później trochę, jak będzie zachodziło już słońce. Ale później to będziemy drona robić. Jest biały z drona. No, fajnie będzie później z drona wyglądać. Wiesz, widać, że nic nie nadchodzi jeszcze. Ale wiesz, no to właśnie, wiesz, żebyś nie kadrowały nieba, no. Widać, że jest... No to jakoś Mateusz się pobawi jakoś kolorami, coś będzie musiał wykombinować. Dobra, to dynamika będzie pewna. Idziemy? Jeszcze? Gotowi do startu? Dawaj! Kredą trzeba narysować start. Czy ja przystawię? Dawaj, gotów do startu. Ruszyli! Słuchajcie, jakbyśmy tak pobiegli skądś, sprintem, ale pijmy z kukurydzy!
Dwa dziki w kukurydzy. I tak, nadal w tym kraju musimy się ukrywać. A XXI wiek? Nadal w tym kraju muszą się ukrywać. A żona z boku patrzy? To nie fotomontaż. Tutaj takie będzie coś. Aha. Tak się ogląda nagrania, kiedy się nagrały. Ja mówiłem, że to jest profesjonalnie. To teraz robimy ciągnik i ciągnik i dron. I nabijanie na bale. Nabijanie na pal? O matko boska. Nabijamy wszystkich na pal. Nie, zajebiście zrobione. Jesteśmy dla was. Jesteśmy dla was. Jesteśmy dla was. Jest. Teraz wszyscy razem Teraz wszyscy razem ustawiajcie się i zrobimy tak. Michał wychodzi przed was wszystkich. Mówi, my też nie zamienilibyśmy tej pracy na żadną inną i wszyscy... Kurde, będę musiał powiedzieć chyba 3-4, no bo się nie zgramy. Nie, po co Michała? Jak Michał już Ale Michał zrobił. musi powiedzieć. 100 lat. Jak podniosę rękę, wszyscy mówicie, jesteśmy dla was. Ja też? Ty nie. Ty, ale przecież możesz sobie wyciąć ten dźwięk. Swój. Dlatego powiem 3-4, powiem, jesteśmy dla was. I potem wjeżdża tor. To powiesz czy ręka? Powiem rękę. Robi się zamieszanie. Na koniec podpalam tą styrtę. Dobry hit. Jarku, jak ci się podoba? Bardzo dobrze, wspaniale. Jest fajnie, miło, sympatycznie. Właśnie, Fajnie, że was sympatycznie, nie? poznałem, że ciebie poznałem. No, ja też się bardzo cieszę, że miałam okazję poznać szanowanego Jarka Ogarka. Dziękuję ci bardzo. Będziemy razem na jednym klipie. No to startujemy. I okiem drona w akcji. Tak jest. Dzisiśmy mieli bardzo fajny dzień. Już się to zbliża ku końcowi. Bardzo się cieszymy, że zostaliśmy zaangażowani do tego projektu, do tego klipu. Będziecie sobie wszystko mogli obejrzeć. Poznaliśmy fajnych ludzi. Fajna ekipa. I jak widać, dzieje się. Dobra, i ostatnia scena, ktoś sobie przytrzaskuje rękę przyczepą. Komu niepotrzebna? Za nią puszczamy pole ginie. Nie no, jest jedna osoba potrzebna. To jeszcze nie był... Tak, zamykam bolt, komuś przyskuję, a później ciągnę manekina do sobą. I jeszcze zanim jedzie drugi z ketchupem i tak dalej. Ale mamy tego zajączka tam, można... O, nie, robimy, że zajączek podchodzi pod zęby. No i Sam to może mamy. nie podejść. Nie, że Niby dobija tego przyczaskuje zajączka tym zębem. rękę, Nie, dobra. ale tak naprawdę złapa zająca. Kto będzie przytrzaśnięty? Zajączek powinien się Zagrałby wgadzać w się gardło. przytrzaśnięcie? Krowa przypatrzą. Uwaga, nagrywacie? Brawo, mamy to!